Dia dah nak ni tu. Nak saya mesti dah ni. Mitharong sor ke sedam dulu bang sedam nong po bang rong sor si bang let. Ini kedamnya thay sewe. Ini kena mithang hem du kok ke na lo kedam po. Natum abiri bitung napa na hok pi natum krai krai. Natum arong arlo cuma tum nang apar roye natum krai krai. Natum arong aphan ahok kang sai nang pi nang ji. Natum abiri bitung natum aphan apa na hok pi natum krai krai. Natum arong arlo cuma natum nang kepar lu natum krai krai. Natum arong aphan ahok kang sai nang pi nang ji. Natum aphan cuma nang keplung natum krai krai. Natum abiri bitung nang kepana hok pi natum krai krai. Natum arong along cuma natum nang parui natum krai krai. पुलिस नहीं का This is so bad. Why you are not why you are not control your people? We control, but we cannot buy. Why? How? You are useless police. Muthade biarong along. Piniar ni sampai ke damtang April tarik krep ni. Cuma ngatum mithangarong muthade biarong nong nang dutse itum kacutiki lai thingpe thingprang arphe kacutiki andame itu hormu nang phango pitikang lo arphe ka na nang kai piar lo lase puthot labang solam ke nitum jirgen denga rekom sai khiatum phantame nitum pachini lo na pen alang tum sambe dak adi maklongan wangse nang humri pen puthot piniar ni stame kupi kamatha pen ne alang tuma bangke non cuma tumbang bang pharuisi hini amuluk bang pen tuma rong aphan
kupine ka pasiksak nupak kaciwan lapuson si nitum apan nang kitherdu lapen nitum same ka phere pen ajok dak diri kending arai kom sai khi police atum fan birta pipen alang tum same wang lo lapen lahi lahi jingkilo si tame alang tum abang ke Meghalaya police abang nang kilut labang ke nitum dak karbiang lo nang kilut abang ke nitum manghume melo atheke dak koson si nang kilut long pom malang tum atheke ladak ke Meghalaya kali dak ke Muthadebi lake muthade lake 9 amreng constituency arlo se nitum ke puri dun lang nitum la se non la hai kadu ko be Meghalaya police atum kiwang lapen Meghalaya muni atum kiwang pu gari humni hum thom pu Meghalaya pen kiwang tadu lapen dak te bok hedarong pen alang atum bang pharui si hini la pusona muluk kiwang pen itu aphan nang ki therang ki habdu la se non karbiang long kithe giding karbiang long kachari la hai kadu ko be kita geding EM, CM atum MSC atum keduan same non itu marong aphan, mate itum karbiang long aphan itum lapuson kedam tang gen itum methang adet methang long rilo methang hawarlo pe penajok sin itum ke boot same pidun sitame non cumang atum ke boot tapidun de lang tum kupima kenajian same karbiang long pen kipitang anamar same lang tum ke deng dedet lasinon lang tum same boot pidun de pen same lang tum lapuan kacuparoka nang tenun non itu aphan same karbiang long arling kithe kacari karbiang long kacari atau aphan same nilihin pen mate nitum muthade arat pen kacuning rigang tunga bangke non ladak nitum arong aphan same nang yinsu tha atheke nitum ke thanhok ta da mathai belo methang dak panyong si cumang tum nangar plung lo pelote nitum ke akapre ka dat kidamji akapre ka hawar kidamji pata nitum ke thek thelo nitum ke mu kupine pulorang te nitum ke kiduk kidam lapen kiduk kita kadim da belo methang longri methang hawar labang suaro methang rong sor ke sedam de lo bang sedam nang po bang rong sor si wang let ini kena methang hem du kok na lo gedam po lai ta pini se ke chor te kanga alu kherong lo lage chuneng ke ahan solo lage aku non ta chor te kang lo cuma ngatum kecukle makam muni da phan pithi long la det se non pithi kang se chor te kang er lo lage muni da phan ka pithi teng lo se nang tum same labang sa tim bang mathap me non koson bang nang tum kang sai ji nang tum ra tum se chini lo muni da tum phan ka pithi long le lar lu the mate muar rong Kore deh, sana ini. Klip panci kidung kadang dah. Tumbang non ching wai nang to tumbang ke pa domi ke puto siam yam do na tum ke chibong du pe chim mau chen bahana li mati la Anja tame pedila tu. Dah. Ini ke
Dah, tim lanjut. PC mini pun jadi nak.